Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak semua. Pagi Pak. Apakah semuanya sehat nak? Sehat. Baik, mari kita berdoa bersama-sama. Doa selesai. Ini kita akan belajar tentang peta buta Indonesia sambil bermain ular tangga. Nah anak-anakku, permainan ular tangga Bapak yakin kalian sudah pandai, sudah tahu aturannya. Namun hari ini yang berbeda adalah kalau minggu lalu kita menebak peta buta menggunakan permainan ular tangga dengan cara menebak nama provinsi. Hari ini kita ganti dengan cara menebak peta buta lewat budaya-budaya khas provinsi di Indonesia. Nah, caranya adalah kembali kita bagi kelompok seperti minggu lalu. Kelompok A, kelompok B, C, dan D. Bapak akan berikan kembali kalian waktu untuk berdiskusi, membaca, memahami tentang 34 khas budaya Indonesia. Yang di sini contohnya adalah rumah adat Indonesia yang sudah Bapak cocokkan sesuai dengan nomor provinsi. Contoh nomor 4 itu adalah rumah adat Provinsi Sumatera Barat dan nama rumah adatnya adalah Selaso Jatuh Kembar. Waktu untuk berdiskusi selesai. Sekarang mari kita memasuki permainan ular tangga sambil menebak peta buta Indonesia yang ada di papan tulis. Karena minggu kemarin yang pertama bermain adalah kelompok A sama kelompok B, supaya adil hari ini yang duluan bermain adalah kelompok C sama kelompok D. Silakan putar dadunya. Sudah? Angka berapa yang keluar? Angka 5 Bapak. Berarti kalian harus menjalankan didaktionnya ke kotak 5. 1, 2, 3, 4, 5. Selanjutnya memutar dadu tim D. Berapa yang keluar? 6 Bapak. Baik, silahkan dijalankan ke kotak 6 didaktionnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, karena di sini ada angka 6 provinsi, maka tim D harus menyebutkan ciri khas budaya atau rumah adat provinsi nomor ke-6 dan menunjukkan di mana letak provinsi yang ke-6 di peta buta Indonesia. Ayo silakan. Nomor 6 rumah adatnya apa? Kajang Leko. Oke, betul. Ternyata betul. Silahkan tim D menunjukkan peta provinsi nomor 6 di sini. Provinsi Jambi. Di mana? Maju satu orang. Oke, ternyata betul. Tim C silahkan memutar kembali batu dadunya. Angka berapa yang keluar? Angka 5 kembali. Silahkan dijalankan 1, 2, 3, 4, 5. Nah, coba perhatikan di angka 10 karena di situ ada nomor 32 menunjukkan nama provinsi. Coba sebutkan nama provinsi nomor 32 di dalam peta dan juga rumah adatnya. Bagaimana tim C? Sasadu. Oke, betul. Silahkan tunjuk di mana letak provinsi Maluku Utara di dalam peta. Maju satu orang. Iya, ternyata betul. Karena permainan sudah sampai di akhir dan pemenangnya adalah tim C. Mari kita berikan tepuk tangan. Baik, karena hari ini permainan kita untuk belajar peta buta Indonesia sekaligus memahami rumah khas budaya adat seluruh provinsi Indonesia. Untuk itu mudah-mudahan pembelajaran kita bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.